Афон Ҿыцтәи адәыӷба анҿасырҭа аргылан ахархәарахь ирыҭан Асовет Еидгыла ахаан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Усҟан иара ареспубликаҿы иҟаз аанҿасырҭақәа зегь реиԥш мҽхакы ҭбаала аус ауан. Уахыки-ҽнаки ирылагӡаны араҟа иаанҿасуаз адәыӷбақәагьы рхыԥхьаӡара рацәан. Аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Зынӡа имаҷхеит апассаџьыр мҩанызгоз адәыӷбақәа. Иара аанҿасырҭа акәзар, аамҭа иахҟьаны ахыбақәа кылсуа иалагеит. Иԥхасҭахеит ашәқәа, аԥенџьырқәа, аҭуан, адашьма уҳәа. Акырџьара иҭаԥҽит ахыбра злыху абетонгьы. Аха аамҭа ԥхьаҟа ицоит, иара ицәырнагоит аҭахра ҿыцқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны аихамҩа аусура амҽхак акыр иарҭбааит. Ирацәахеит Урыстәылантәи арахь иаауа апассаџьыр мҩанызго адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара. Ҳәарас иаҭахузеи, дара зегьы Афон Ҿыцтәи адәыӷба аанҿасырҭаҿы иааҭгыланы ауаа аурыжьуеит. Убри азоуп ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» анапхгара изырыӡбаз адәыӷба аанҿасырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Раԥхьаӡа иргылан исҳәар сҭахуп аихамҩатә усуҩ аиҳабы Арсоу Реза-иԥа адҵас иҳаиҭеит абри Афонтәи авокзал ашьақәыргылара азыҳәан. Аамҭа шаҟа ирлас иҟаҳҵои, ҳәарада, иԥшӡахоит, ажәлар иааиуагьы ирбоит азыҳәаны даараӡа ҳҽадцаланы ҳаҿуп аусура. Аусурақәа актәи аетап аҟны иазгәаҭоуп ахыбра ахаҿра аиҭашьақәыргылара, иара убасгьы шьаҭанкыла ирыԥсахуеит адәыӷба аанҿасырҭа ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра ареспублика аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ишаҵанакуа. Убри азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы ҷыдала ахылаԥшра азнауеит аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Араҟа имҩаԥырго аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Мызкы аҟара ҵуеит аус аауеижьҭеи, дҵас иҳамоу убри ауп, ажәытәтәи аҭӡамцақәа ишақәнаго иахьыҟам арыцқьара, нас ашпаклиовка ҟаҵаны, ишәны, иара аԥштәқәа ианаало адҵаны, убыс ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Анаҩсаны аԥенџьырқәа ҳаԥсахуеит, ашәқәа ҳаԥсахуеит, иара ажәытә ишыҟаз ала убыс ишьақәыргыланы иаҳзыҟаҵозар ҳәа ҳаҿуп. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» анапхгара аԥхьаҟа иазгәаҭан ирымоуп адәыӷба аанҿасырҭа аҩныҵҟагьы акапиталтә ремонт амҩаԥгара, иара убасгьы иара адгьыл ҵакыраҟны иҭарҭәоу ахаҳә ашьҭаҵара. Алиас Корсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.